Nabi Musa apa titelnya? Kalimullah, orang nang kawa bepandir lawan Allah. Semuaan nabi-nabi itu nang langsung dipandiri Allah itu Nabi Musa, tapi dihalat dengan dinding puluhan ribu. Itu Nabi Musa. Si Kalim ini Nabi Musa, nang kawa bepandir ini Nabi Musa. Ibarat Bapak Prabowo beisi menteri-menteri kabinet. Nang mau urusi pahumaan siapa? Menteri Pertanian. Kada mau pang nang mau urusi pahumaan Sri Mulyani. Itu Menteri Keuangan. Lain urusan. Kalau Nabi Ibrahim menegur Nabi Muhammad itu menyalahi prosedur. Udah boleh nanti. Paham kepian? Nah. Tahan kada masih nih? Pina banyak udah. Buangin om kalau. Lalu Nabi Musa nama nagur supaya kada salah prosedur, kada salah aturan. Si kalimullah ini nama pandir. Hikmah yang kedua, kenapa maka Nabi Musa nama nagur? Karena tidak ada orang yang paling ambisi maurusi urusan dengan Allah kecuali Nabi Musa. Nabi Musa itu kan rancak bepandiran lawan Tuhan. Kanya nyamanan mendengar pandir Allah. Akhirnya Nabi Musa kada tahan. Mun kada melihat lawan Allahnya. Paling berambisi hendak melihat Allah itu Nabi Musa. Sampai Nabi Musa tuh berucap apa? Rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, perlihatkanlah pian lawan diri ulun. Walau satu mat paribahasa. Ulun hendak mencangangi pian tumat barang. Jar Allah menjawab, qala lan tarani. Ikam Musa salawasan kada kawan cangangi aku. Jar Nabi Musa satu mat barang. Asal kawan mencangangi. Fanzur ilal jabal ya Tuhan. Itu itihina gunung yang ada di mukamu. Itu lokasinya di Jabal Tursina. Jabal Tursina itu ini masuk di negara Mesir. Dulu masuk wilayah Palestina. Tapi itu perbatasan antara Mesir lawan Palestina. Di wilayah situ ada gunung. Gonol gunungnya. Ngarannya je ulama Gunung Zabir. Fanzur ilal jabal. Inistaqarra makanahu fasawfa tarani. Mun ikam Musa kawa melihati gunung itu berarti kawa melihat aku. Bila ikam kawa toh melihati gunung toh. Siap ya Nabi Musa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, tatkala Tuhan batajalli ka itu gunung, ja'alahu dakka, gunungnya hancur. Pacah jadi 6 ya ulama. Pacahnya 6 ya, kada hancur nang ramok tuh kada. Pacah jadi 6. 3 gugur ke Makkah, 3 gugur ke Madinah. Di Makkah itu jadi Jabal Nur, ada gua Hira dalamnya, tempat Nabi narima wahyu. Jabal Sur, tempat Nabi singgah sebelum hijrah ke Madinah. Jabal Sabir. 3 gugur di Madinah. Jabal Uhud, Jabal Rabwa, Jabal Warqan. Biar lihat di Gunung Uhud itu panjangnya 6 sampai 7 kilo. Itu papacahan Gunung Zabir. Papacahannya kayak apa Gunung Zabirnya kenalnya? Untung kada kapal langka gugurnya lah. Tapi kan ngaran tajalli Allah, gugurnya harus kedua tanah suci. Itu gugurnya. Karena gunungnya hancur, apa yang terjadi wan Nabi Musa? Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musanya siup. Orang siup kawala melihat Tuhan. Bangun Nabi Musa daripada siup. Inni tubtu ilaika. Ulun tobat ya Allah. Dasar kada kawa melihat pian. Minta ampun ulun, lancang hendak melihat pian. Makanya aja Tuhan, kamu salawasan kau melihat aku. Pas malam Isra Mi'raj, Nabi Musa tuh tahu dah judulnya. Bahwa ini orang pacang melihat Tuhan. Nabi Muhammad nih pacang melihat Tuhan. Ini jan Nabi Musa aji mumpung. Kesempatan ini, kesempatan. Makanya pas sampai ke Nabi Musa, Nabi Musa tuh menikmati. Ini banglah wajah orang yang kawa melihat Tuhan. Dasar lain. Kun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa ahlahu. Itu bait yang menceritakan kisah Isra Mi'raj di qasidah beliau. Kalau kita artikan wa qabla hijratin nabiyil Isra. Sebelum hijrah ke Madinah
Di situ kejadian Isra. Tepatnya jauh ulama qoblal hijrati bisanatin. Sebelum beliau pindah ke Madinah 1 tahun. Itu waktu kejadian Isra Mi'raj. Dari mana Nabi berangkatnya? Mim Makkatin, dari kota suci Makkah. Lailan, waktunya malam. Karena bila disambat Isra itu berarti maknanya pasti perjalanan di waktu malam. Ia berjalan di waktu malam. Yasri itu ya kadada beda maknanya dengan yamshi. Yasri atau yamshi, masya yamshi, saro yasri. Sama pada berjalan. Tapi yamshi itu mungkin berjalan di waktu siang, atau safara yusafiru, musafir, berjalan, berlayar, itu mungkin di waktu siang. Tapi kalau secara khusus dalam bahasa Arab itu disambat saro yasri, maknanya ia berjalan. Asro yusri, maknanya ia memperjalankan. Kan redaksinya subhanalladzi asro. Asro itu ada fa'il di dalamnya, ada orang nang pacang dijalankannya. Asro yusri. Asra maknanya iya Allah memperjalankan. Siapa yang diperjalankan? Bi'abdih, dengan seorang hambanya, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila disambat Sara Yasri maknanya berjalan di waktu malam. Jadi kalau ada orang misalnya menyambat aku hendak Isra dulu jar ke sana, itu berarti perjalanannya malam. Bila disambat Isra pasti malam. Secara umum berjalan di waktu malam ngarannya Isra. Tapi yang kita maksud secara bahasa, apa secara makna, Isra itu khusus untuk Nabi berangkatkan dari Mekah menuju ke Baitul Maqdis liqudsin yudra. Mim Makkatin lailan liqudsin yudra. Dari kota suci Mekah pada waktu malam menuju tanah Kudus, yakni Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Lailan itu kata ulama maka isim nakirah. Orang pondok pasti paham. Ismun nakirah isyaratun ila taglil muddatih. Isim nakirah itu isyarat bahwa waktu yang ditempuh dalam perjalanan Nabi sangat singkat. Waktunya sedikit, singkat. Padahal perjalanan itu jauh benar. Bahari aja zaman itu, tradisi zaman itu. Makkah ke Palestina itu sebulan hanya sampai pakai onta, karena bahari Alphard gak ada, Proton gak ada juga, Pajero gak ada juga, unta tuh bang dah paling laju. Bila nyoba onta sebulan, itu pun mun untanya laju, mun untanya bayut gelai, itu bisa tengah 2 bulan hanya sampai. Ya standar lah perjalanan orang dulu dari Makkah ke Palestina sebulan, itu hanya tulang, belum bulik. Berarti munnya bulik sebulan lagi, 2 bulan berarti bulak balik. Panjang perjalanannya itu. Belum Nabi naik ke langit. Jarak antara bumi lawan langit itu diperkirakan 500 tahun hanya sampai. Ada percaya? Coba. Kita lalu hungang akun coba. Ada bang mun hungang lah kada kawa. Adanya hungang bang ada kawa, kayak itu nah. Hanya untuk Nabi Muhammad kan. Langit pertama ke langit kedua 500 tahun pulang. Per buah langit 500 tahun. Berarti dari Palestina sampai ke langit ke-7 aja itu perlu waktu 4000 tahun. Hanya tulak. Belum bulik. Berarti 8000 tahun. Belum lagi masuk ke Sidratil Muntaha. Belum ke Mustawa. Ayo kira-kiraan estimasi perjalanan baginda Nabi itu berapa? Kira-kiraan aja dari tulak sampai bulik puluhan ribu tahun mungkin hanya sampai secara normal. Dan itu kada mungkin digawi oleh manusia. Kada mungkin. Kada mungkin sudah. Karena manusia aja umurnya kata Nabi hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Diakhiri umur umatku antara 60 sampai 70. Kayak apa naik ke langit 500 tahun. Mana cukup takur bener. Ada kawa, maka perjalanan nang panjang waktunya tapi ditempuh dengan lailan. Lailan itu maknanya ba'dul lail, sedikit malam.
Ada ulama mentafsirkan lailan itu 3 saat, 3 jam. Ada yang mentafsirkan 4 saat, 4 jam. Ada yang mentafsirkan qadru lahwatin, sekejap mata. Berarti perjalanan panjang kawat dipersingkat oleh Allah, itu tandanya Allah maha apa? Maha kuasa. Maka Allah menegaskan linuriyahu min ayatina. Isra Mi'raj itu kami berikan kepada kekasih kami, di antara tujuannya kami hendak menampakkan sedikit daripada tanda kekuasaan kami. Itu hanya sedikit ya Tuhan, belum nang lain lagi. Kami maha kuasa, kami maha hebat, kami maha harat, kadada nang kau mengalahkan kami. Itu tujuan Isra Mi'raj. Allah Ta'ala tuh pian maha kuasa bener. Kayak awak kita nih seikungan. Tuhan maha kuasa. Baiknya sidin lawan kita melindungi lawan awak kita. Saking baiknya Allah tuh. Coba jaga Tuhan tuh kada baik lawan kita. Tuhan kada maha kuasa. Imbah sidin maulah tulang belulang. Aku aja Tuhan kada bisa lagi maulah kulit. Coba bayangkan pian. Bungas lah awak. Kelihatan tulang. Parut lilit kelihataan bepuntal-puntal. Bungas lah. Ada harapan. Tapi Tuhan maha kuasa, amun tulang hajawan parut lilit, kada baik dilihat, dibungkuslah dengan kulit. Bungas saya kelihatannya, kulit ada, coba kulit takuyak. Atau kulit itu transparan, tarang, siapa hakun bakawan? Tarang, nih parut nih tarang, bila macul baju, nah parut lilit kelihatan usus buntu, usus macam-macam. Bungas lah, kada. Allah maha kuasa dan Allah mengerti apa yang terbaik untuk manusia. Maka sampai Allah menegaskan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Pakai lam, pakai qad pulang masuk ke fi'il madhi, tahqiq bujur nih tak. Bujuran bener ya Tuhan. Kuulah manusia ini dengan sebaik-baik kejadian. Ayo biar mulai ujung kepala sampai ujung batis kada ada wadaannya. Nah, ulahan Tuhan. Dan itu dinobatkan sebagai makhluk yang terbaik dari semuaan ciptaan sidin. Dari semuaan ciptaan sidin, manusia inilah makhluk terbaik. Jin, kada denang baik kayak manusia. Pian mensuah melihat jin tuh saraba kekurangan. Ada nang talinganya nang ganal pada muha. Nyaman lah talinga ganal pada muha. Kada nyaman. Ada awak sadang tapi tangan panjang benar. Orangnya nang kayak kita misalnya ganalnya tapi tangan 50 meter. Itu jin kakak itu pian. Kada bungas. Bungas kita. Cuma sapaleh ada nang bungas. Sapaleh ujar habar. Ujar habar nang kayak bubuhan Nyiroro Kidul. Itu ujar bungas ujar. Kayak Nyi Blorong. Ujar. Kada suah Jepang tatamu belum nah. Itu. Ada hendak Jepang melihat. Kecuali sidin datang membawa oleh-oleh. Ayo anu guru yang nur aja hendak bilang wadah hikam. Ayo ada apa tapi membawa akan lo berlian nang kayak kepala ganalnya. Urang aja minik nak nukarim kayak kepala tuh. Allah. Nah manusia nih tanda kekuasaan Allah. Harap benar biar. Maka manusia nih hidupnya baciri. Apa ciri manusia hidup? Ciri manusia hidup itu apa ya? Nih ada keluar masuk nih nah. Bilangin tuh kada ada lagi, kada hidup tak? Orang mencari tanda roh masih ada di awak tuh. Ini pang ada keluar masuk nah. Bila itu kada ada lagi, parah. Cek orang denyut jantung, andaki orang sini. Ada lagi jurang. Nyata ada orang pengumuman di masjid. Betajak tuh bandira hijau, bertulisan innalillah. Itunya kada ada lagi. Maka nang ini pian larang harganya. Pian mensuah masuk rumah sakit. Oksigen nukar di rumah sakit. Jakanya kita nih disuruh Tuhan bayar, kada kaduitan. Di rumah sakit itu ada nang menjual oksigen selitarnya 25.000. Sedangkan kita nih sehari perlu oksigen paling tidak 2.880 liter menurut para ahli. Aku dusuh mehitong. Ada orang akun mehitong akan. Jadi mau umpati itu Ujar bubuhan ahli
Dalam 24 jam manusia itu tidak kurang memerlukan oksigen 2.880 liter. Di rumah sakit salitarnya 25.000. Kali berapa duit sehari? Nah, bela banyak tuh dong kamu hitung tak? Bela banyak tuh berarti dong lagi hitung tak? Amun ulun menghitung pakai kalkulator 2.880 liter kali 25.000 duitnya 72 juta. Sehari gasan behinak aja 72 juta. Kali sebulan. Kali 10 hari sekiranya nyaman menghitung 720 juta. Para kawan nukar alpat pakaian. Kali 100 hari berapa? 7 miliar 200 juta. Kali setahun. Kali 60 tahun. Mepe hendak bayari. Hendak kau bayari. Tapi Allah ini ngaran sidin maha kuasa plus maha pemurah. Allah tidak pernah menuntut bayaran daripada makhluknya. Kalau Tuhan menuntut bayaran takor bandar. Jangan hendak bayari Tuhan, bayari hutang ada aja nganga mentong. Allah maha kuasa maha pemurah. Ya Allah, itu Allah Ta'ala Tuhan kita ma'asyaral hadirin. Maka Isra Mi'raj ini sebagian dari syiar Allah ingin menampakkan bahwa beliau maha kuasa. Dah, habis pembicaraannya. Diberangkatkan dari Makkah menuju Palestina. Dari masjid nang paling pertama ada di dunia menuju kepada masjid nang nomor 2 ada di dunia. Selain daripada dua masjid ini, zaman dulu tidak ada masjid lain. Tidak ada. Pertama kali masjid ada di muka bumi itu Masjidil Haram. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka. Sesungguhnya ujar Allah, rumahku nang pertama kali ku andak di muka bumi itu Bakkah. Bakkah ai bi makna Makkah. Banahu Adam. Nabi Adam itu membina kepada Makkah tersebut. Ka'bah itu dibina oleh Nabi Adam. Cuman ketika banjir zaman Nabi Nuh itu diangkat. Jadi bahari itu sambatannya lain Baitullah. Jar ulama bahari itu ngarannya Baitul Ma'mur. Itu nanti dibina Nabi Adam, masjid paling Tuhan ya. Dah itu pas banjir supaya itu jangan kebanjiran diangkat ke atas langit nang ketujuh. Baitul Ma'mur tadi. Zaman Nabi Ibrahim diulah bahasa. Ya Nabi Ibrahim disuruh. Ibrahim ya Tuhan. Tajak di situ, andak pondasinya, bakasi di situ, ganalnya nangka ini, nangka ini, nangka ini, kujurannya nang ini. Makanya aja Nabi waktu Isra Mi'raj Baitul Ma'mur itu kalau dijatuhkan sesuatu gugurnya pas di tengah-tengah Ka'bah nah ada di Makkah. Karena Nabi Ibrahim maulah ditampayakan fotokopiannya istilah kita wahene. Tuh nah benang bahari asalnya di situ, kujurannya di atas tuh nah. Ikam ulah di bawah pulang. Dibangun bahasa. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Nabi Ibrahim berdua beranak membina Ka'bah. Tuntong tak zaman sidin membina Ka'bah. Nah disusun batu tuh terus benaik. Kayak apa gurunya Nabi Ibrahim naik? Betangga kah? Kada, betangga tuh kada harat. Betangga tuh apa bedanya wan tukang? Nabi Ibrahim tuh punya mukjizat. Tangga sidin waktu maulah Ka'bah batu gasan bajajak. Batu itu bila sidin naik bergerak nyut. Belanda turun. Batu itu nanti jajak sidin yang disebut Maqam Ibrahim. Diandak di parak Baitullah tah. Ada loko bekas talapak batis. Talapak batis Nabi Ibrahim. Lain kuburan. Kuburan Nabi Ibrahim di Palestina. Itu Maqam itu maksudnya kajajakan sidin. Waktu membina Ka'bah dengan Nabi Ismail. Nah tuntong tuh kisahnya Nabi Ibrahim tuh maulah Ka'bah. Naikkan ke Jabal Abi Kubais. Jabal Abi Kubais itu wayah ini ditajaki oleh pemerintah Saudi jadi istana yang biasa diisi oleh buhan pihak kerajaan bulan puasa. Itu buhan Raja Salman, Muhammad bin Salman.
pihak-pihak kerajaan nya sembahyangan di situ. Nya sembahyangan di situ raja. Istana Jabal Abi Kubais. Kalau kita tuntung umroh, tuntung sa'i, betahallul kita di Bukit Marwah, keluar aja pada Bukit Marwah. Ada gundukan halus apa nang kaya bagu gunungan itu rumah Nabi wan Siti Khadijah bahari. Itu nyaman tuh mencangangi di mukanya tuh nah ada gedung tinggi apa ngarannya nang kaya hotel kayak gedung itu Jabal Abi Kubais ngarannya. Mbah Tuntong naik maulah Ka'bah naik ke Jabal Abi Kubais. Nabi Ibrahim disuruh Tuhan basarwan. Ibrahim sarwi arwah-arwah tuh barataan supaya datang ke sini. Makkah tuh bahari kada beurang. Siapa ada berdiam di Makkah? Kering kerontang hapulang. Tandus. Siapa hakun berdiam? Tidak ada tanda-tanda kehidupan di Makkah tuh bahari. Nabi Ibrahim na membuka wan keluarga sidin. Makanya aja Tuhan atar binimu ke Makkah, atar anakmu ke Makkah, bina Ka'bah. Naik ke Jabal Abi Kubais disuruh mahiyawi manusia supaya datang ke situ. Nabi Ibrahim nama ngariau. Tuh harat karyaunya orang mau datangan. Hanya mun tahu pandir Nabi Ibrahim tuh sako harat mangariau orang. Naik siden. Ya ayyatuhal arwah fahujju jan Nabi Ibrahim. Wahai sabarataan roh dimanapun berada. Dangari pandiranku datangan buhan ikam bahaji ke sini. Datangan ke sini uy jasiden. Ya kabeh kita kayak itu ta. Arwah. Mana kabadiaman buhanmu? Bahajian ke sini lah kasih. Bahasanya tuh kayak itu. Muntung ampun Nabi Ibrahim hakikatnya undangan Allah. Mun Nabi Ibrahim nama ku ciak siapa nan dengar? Dede. Tapi muntung Nabi Ibrahim bapandir, Allah nama nyampaikan kepada arwah-arwah berataan. Nah jauh lama bila mau roh to manyahot, lebek pun bahasa kita, nggih, ulun bahaji ya, tulak tuh haji. Karena ini memenuhi undangan. Atau berumroh sama aja juga. Itu bila sekali nyahot, sekali aja tulak. Seumur hidup sekali itu bang, karena sekali bahari nyahot. Lebek dua kali tak tolak haji. Lebek 3 kali tak. Lebek. Yang nambah diam di Makkah tak. Asalnya di Palangka timbul tak ke Makkah. Racap menyahut. Lebek. Geng. Inya aja nang kelihatan di Makkah. Sampai 6 polisi aja patuh berdaan. Muhammad aja polisi di Makkah ini berendak. Itu bang, nah ini misteri namanya. Makanya orang nang tulak ke Makkah umroh kah, bahaji kah, itu misteri ilahi. Kada denang tahu. Makanya jurang rajin, bila dasar undangannya pasti tatulak. Kayak apapun caranya pasti tatulak. Iya misteri tadi, kada tahu. Masalahnya di alam arwah ini perbincangannya. Jakanya wayahine ada suara Nabi Ibrahim, udah dahuluan kecuali kita rahat guring gak dengar nah tuh rugi bener. Nah itu misteri. Makanya bila orang tuh bahari menyahut pastinya umroh kah haji kah pasti jadi tamunya Allah Ta'ala. Nah makanya ngarannya misteri. Lalu kita nih berdoa kancang berdoa mintawan Allah, Allahumma yassir lana ziyarata haramika wa harami nabiyika Muhammad min qabli antumitana. Ya Allah mudahkanlah kami bailang ka tanah suci pian, bailang ka tanah suci Nabi pian min qabli antumitana sebelum kami mati. Ini misteri bang. Makanya berdoa, kancang-kancang aja berdoa. Insyaallah bila jar ulama tasawuf, bila lidah mau bergerak itu pertanda hendak dibari. Bila lidah itu mau meminta itu pertanda hendak dibari. Orang berdoa tuh siapa nggerakkan lidahnya? Allah kada. Allah nggerakkan. La tataharraka dzarratun illallah. Kada bergerak sesuatu kecuali izin Allah, termasuk lidah. Lidah kada bergerak kecuali izin Allah. Mun lidahnya berdoa minta supaya tak Makkah, berarti itu pertanda Allah menggerakkan. Oh, mun inya hendak minta, berarti Tuhan insyaallah memberi sesuai firman sidin, ud'uni astajib. Berdoalah wan aku pasti ku kabulkan. Tapi garis bawahi Tuhan kada berjanji capat.
Kabul pasti. Pasti doa itu dikabulkan. Tapi berjanji cepat lambat itu lain urusan kita. Allah kadada berjanji urusan cepat lambat kadada. Nah jelas bila berdoa pasti kok kabul. Nah kayak itu. Makanya pian bila nihat orang tuh udah bahaji. Berarti orang diundang bahari. Mbah tuntong kena bahaji. Hanya kita tahu. Dasar diundang orang nih. Ya ada pian nantulak haji tapi kada dapat undangannya. Dideportasi orang. Sedikit lagi ukop harau dibulikan orang ke negaranya. Ada bahari kisahnya. Zaman Habib Soleh Tanggul. Kisahnya tuh ada enta. Ada orang sangit wan Habib Soleh. Orang ini kada ketujuh. Kita malam ini malam nyalampihan lah. Ini jam 10 Banjar dah. Jam 12 nyalampihan. Panjang lah ini pembahasannya. Ulun kada lampih tuh bang. Tahu urusan lah. Biar ndak guring-guringnya situ. Opai. Zaman Habib Saleh orang ini kada ketujuh insiden. Muar melihat Habib Saleh ini. Apalagi kan Habib Saleh ini gawiannya baca maulid, ketujuh mengambil berkat, ziarah kubur, segala macam. Orang ini berseberangan paham dengan Habib Saleh. Mulai bahari ya, nama seberangan paham tak. Pas Habib Saleh di Madinah, ziarah. Bah itu mah hapak. Jirah, haram, tahukah? Syirik, jirah tu jar. Habib Saleh orang nih muha bener nyambati aku. Hadang ikam jasidin, ikam kada kau bahaji kena. Ucapan sidin tuh kayak itu, kita sambat kayak itu. Habib Saleh ini terkenal doanya secepat kilat. Ikam kada kau bahaji kena. Sampai ke Makkah, parak dah kurang bahajian. Beberapa hari lagi bahajian. Imbah datangan di Madinah, kan ke Makkah mengambil mikot lah di Bir Ali. Hendak berumrohan nih, umroh pertama. Pas orang itu sekalinya sampai di Makkah, doa Habib Saleh tadi jadi kenyataan. Ikam kada kau bahaji. Bayainya tawaf di Ka'bah, nguliling-nguliling di Ka'bah situ, melihat bibinian Arab. Kan Arab gana-ganal banda. Nah, bari kepingin ya Allah, wah jangan kayak ini kenalnya kayak apa leh ya, mahayal barang nih. Nah karena barangnya waktu itu, game lalu kawan nih. Sambil tawaf ya melihat nang kayak itu tak, itu jurang maksiat nang ganal itu tuh, dosa nang ganal, mana sudah di tanah haram, para Ka'bah pulang, double lalu dosanya. Sekalinya napa nah, inya nih, kada hanya sekedar manaksir. Tapi muani menjapai. Apa nanti japainya? Buah dada binian Arab tadi. Kan orang bekajal, musim haji itu sasak pian. Sambil tawaf behar. Sambil tawaf nah mulai belakang cop kesini tangan. Sambil mengacak. Ngarannya orang Arab kan awak ganal. Disimbahnya pakai siko. Si bibini tadi takut. Rabah awak halus. Orang Indonesia, orang Indonesia. Awak halus takut disimbahnya nangka itu. Rabah, bayangkan biar. Rabah di tengah-tangah jalur tawaf. Orang banyak. Kada kau merim lagi orang. Seikung jajak. Game kawan. Remake banda kada jajak. Lalu ada nama narik, ini buhan apa? Buhan polisi askar. Nah ditarik askar, disalamatakan. Itu muhanya sudah penyok muha. Akhirnya dibawa ke rumah sakit, mustashfa bahasa Arabnya, rumah sakit. Bawa ke rumah sakit, sampai di rumah sakit diobati. Ternyata apa? Keluarga si bibini tadi tahu infonya dibawa ke rumah sakit Orang Arab itu cemburuannya tingkat tinggi loh. Apalagi lalakian Arab itu. Ini cemburuannya tingkat tinggi. Kalau binian nyawanya digatok, bisa nyawa taruhannya. Wah datang kan ke rumah sakit, menyarang. Sakeluargaan. Ini aja ke orangnya tadi aja. Nang mengacak ampun bini kok. Ampun kok aja. Jurang kelakson tuh boleh micek aku aja. Ini nyampat jo micek kelakson kok napa. Sangitnya laki datang wan keluarganya itu pian hampir di rumah sakit terjadi pembunuhan hampir tapi dihalat oleh pihak rumah sakit dan pihak keamanan dari pihak bubuhan pengurus haji Indonesia
Dihalat itu betul hok mahalat. Supaya ini orang pasti selamat, maka jalan terakhir tidak ada lain, dideportasi. Paham pian dideportasi? Dipulangkan ke negara asal. Isok bahagian hari ini bulikakan orang. Itu zaman Habib Soleh Tanggul. Padahal sudah di Makkah, dikit lagi haji. Tapi ngaran undangannya kan ada kapuhunan. Ampun orang dihahar. Katiadaan lalu kalakuan. Bahkan pian mundasar orang tuh kada dapat undangan sudah bakain ihram. Subuh hendak menuju ke Arafah, ya ditangkap polisi. Padahal imbah tengah hari ini wukuf ditangkap polisi. Timbainya ke Bahrah. Bahrah tuh jauh pada Jeddah. Amal 5 jam 6 jam sampai hanya ke Makkah tuh tembus. Mulai Makkah ke situ. Buang aja ke situ. Tuntungan orang wukuf kada datang. Kawala Bah Haji. Nih kata kawal lagi. Nih topang misteri ilahi ngarannya. Nah makanya kita nih kancang-kancang aja berdoa. Siapa tahu suatu saat kita dipanggil untuk bahaji dan umroh. Nah itu. Jadi Makkah itulah masjid nang paling tuha ada di dunia. Lalu disebutkan dalam tafsir Sawi, masjid paling tuha nomor 2 Masjidil Aqsa. Disebutkan penjelasannya oleh beliau, banahu Adamu ba'daan banal Ka'bata bi arba'ina sanatan. Nabi Adam membina lagi satu masjid namanya Masjidil Aqsa. Lokasi itu dibina oleh Nabi Adam. Berapa jaraknya antara Makkah dan Palestina? Jaraknya saat itu pembangunannya arba'ina sanah, 40 tahun. 2 masjid nih ada di dunia. Sisanya kada ada lagi. Ada lagi kecuali setelah nanti ada zaman Nabi Muhammad. Diolahlah kena Masjid Kuba, Masjid Nabawi, dan masjid-masjid yang lain itu ada. Nah setelah Nabi Muhammad wafat, itu ada mimpi dari ulama. Ya kita percaya aja kisah ini. Tapi mungkin orang-orang yang anti nangka ininya pasti gak ada percaya. Tapi kita masa bodoh lah dengan mereka. Apa adanya aja kita sampaikan gitu. Mereka hendak percaya. Iya mereka kada percaya masa bodoh. Kalau setelah Nabi Muhammad wafat, masjid-masjid yang ada di dunia ini merupakan cipratan keberkahan Nabi Muhammad. Ceritanya tuh kayak ini. Makanya julun tadi lawas. Belum Nabi naik ke langit lagi. Hanyar mulai Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Pokoknya ulun kada tahu 3 jam ke malam ini udah tahu urusan. Sanggup jala? Bujur-bujur. Kita makanan kada imbahnya? Makanan? Ya dah. Artinya kan mun tenaga keluar deh Bapak. Mbah nih bacang kanyang juga kayak itu dah. Ulun santai di kursi ini, ulun bisa hayal tuh bang. Bila kursi ini. Lain kayak berdiri batis karunyutan rajen. Belah parak sajam nah nyut itu berarti parak sajam dah tak. Mun kursi ini kada merasa. Apalagi kursinya empuk nang kayak ini nah. Apa? Jadi ceritanya tuh kayak ini. Imbah Nabi Muhammad wafat lah. Pernah terjadi muktamar ulama sedunia. Muktamar itu letaknya di negara Palestina. Zaman kisaran tahun 90 berapa gitu nah. Masehi lah 90 berapa gitu. Misteri ini belum pernah terpecahkan. Jadi waktu muktamar ulama sedunia itu di antara jamaah yang hadir ada nang betakon kepada pimpinan muktamar. Syekh siapa kayak itu nah orang Palestina. Yang betakon ini ulama terkemuka Mesir saat itu. Ulama bahkan beliau mufassir ahli tafsir. Namanya almarhum wal maghfurlah al-imam al-syekh Mutawalli al-Sya'rawi. Rahmatullahi alaih. Syekh Mutawalli ini betakon lon pimpinan muktamar. Ya Syekh, mumpung hari ini ulama-ulama besar dunia kumpul, saya ingin bertanya. Misteri yang belum pernah terpecahkan mulai zaman dulu sampai sekarang. Sampai zaman itu maksudnya.
Rasulullah itu kan ketika wafat, beliau dimandii. Yalah, Nabi itu dimandii. Air sumur yang dijadikan tempat memandii Rasulullah itu diambil dari sumur Ghars. Sumur Ghars itu letaknya di seputaran Masjid Kuba. Ya mungkin di daerah Kuba, cuman mungkin berapa ratus meter atau 1 kiloan dari Masjid Kuba. Ada lokasi sumur Ghars. Itu air sumur yang dijadikan untuk memandikan jenazah mulianya Nabi Muhammad. Pertanyaan saya, jadi Syekh Mutawalli, banyu nang imbah mengubui awak Nabi itu, kamana hilangnya? Adalah yuk suah tatamu dalam kitab. Asakan suah bang. Makanya aja Sidin, mulai zaman dulu sampai zaman kita nih, belum ada pembahasannya. Kan Nabi itu imbah dimandi, banyunya tuh kamana? Luloynya banyu tuh. Hilangnya banyu tuh kemana? Jar pimpinan Muktamar, kalau pertanyaannya seperti ini, saya tidak pernah ketemu jawabannya. Maka saya minta tempo, izinkan saya sampai besok baru menjawab. Muktamar ditutup, esok disambung. Singkat cerita pian, ketua Muktamar itu samalaman kada guring membukai kitab. Lo kok ada jawabannya? Sampai parak-parak subuh, Sidin pun kada tahan lagi mata. Taguring juga Sidin akhirnya. Taguring, belum tatamu jawabannya. Esok pecang jawab nih. Maka dalam guring itu ya Allah, beliau bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Si pimpinan Muktamar nih. Di tengah-tengah kegalauannya tidak bisa menjawab pertanyaan, beliau bermimpi bertemuan Rasulullah. Jar Nabi napa? Man ro'ani fil manami faqad ro'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Siapa yang dalam tidurnya melihat aku berarti sahih, bujur, tidak ada dusta, karena setan kada kau menyerupai aku. Sahih berarti mimpi bertemuan Nabi. Malam itu Sidin mimpi Nabi, ternyata Nabi kita ini berjalan dikawani oleh orang seikung di belakang membawa culuk. Culuk itu, ngerti lah culuk? Obor. Nah, culuk itu bahasa Arabnya kindil. Jadi Nabi Muhammad berjalan ditemani sohibul kindil. Orang yang membawa culuk. Tatamu lawan si pimpinan Muktamar tadi. Betakonlah Sidin. Wahai Rasulullah, pian hendak ke mana? Aku nak berjalan ya Nabi. Nih sahibul kindil mengawani aku. Bolehkah ulun betakon? Dalam mimpi toh. Ini kan hendak guring tadi minik. Nya bisa apa yang kita pikirkan sebelum guring, tak bawa dalam guring. Karena Sidin minik hendak menjawab pertanyaan, betakon langsung dengan Nabi. Ulunnya Rasulullah ada muskil. Sebuting kesulitan. Ada orang betakon, ulun nak jawab. Apa aja Nabi pertanyaannya? Kamana banyu imbah orang memandikan jenazah, imbah sahabat-sahabat memandikan jenazah pian. Kamana banyu tuh hilangnya? Ujar Nabi, kadusah gin aku jawab anu wae. Nih nang sahibul kindil nih jin jawabakan. Jawabakan sahibul kindil. Jadi jar sahibul kindil jawabakan. Banyu nang imbah memandikan Nabi Muhammad itu diangkat oleh malaikat ke langit. Banyunya kada gugur ke bumi, tapi ditanai oleh malaikat. Mbah ditanai buah naik ke langit. Dikumpulkan di langit. Di mana banyu itu dijatuhkan, disitulah dari langit digugurkan banyu itu, disitulah kaina setelah wafat Nabi Muhammad ditakdirkan ditajak masjid di seluruh dunia. Dari tetesan air bekas memandikan jenazahnya Nabi Muhammad. Terbangun pimpinan Muktamar tadi. Oh, alhamdulillah, berbunga-bunga hati. Kawa aku jawab esok. Sampai esok tak kumpulan pulang ulama-ulamanya. Lalu Sidin membuka pandir. Ya Syekh Mutawalli Asy'arawi, saya sudah ketemu jawabannya. Wahai pimpinan Muktamar Sidin, sebelum Anda menjawab, apakah boleh saya berbicara? Boleh. Apakah malam tadi Anda mimpi bertemu Nabi Muhammad? Jar Syekh Mutawalli.
Ya, di mana Anda tahu? Anda tidak perlu tahu. Karena ini urusan saya, kata beliau. Apakah Anda malam tadi memutalaah kitab sekian banyak namun tidak ketemu jawabannya? Iya. Sampai Anda mimpi terbawa-bawa mimpi, akhirnya Anda bertanya hal itu kepada Nabi Muhammad? Bujur kada dalam mimpi? Sahih semuanya wahai Syekh Mutawalli. Apakah Anda tahu dengan orang yang membawa culuk di higa Nabi Muhammad? Kada wahai Syekh Mutawalli. Itu aku jisidet. Hei pian. Itu aku jisidet. Sebujurnya aku ingin bertanya itu, sebenarnya aku sudah tahu jawabannya, tapi aku hanya ingin memecahkan agar itu dipecahkan, semua ulama itu mendengar. Akhirnya mulai tahun 90-an itu diketahuilah bahwa air itu ternyata diangkat oleh malaikat ke langit dan jatuhnya air itu dijadikan masjid-masjid yang ada di muka bumi ini. Masjid Kacubung, masjid mana, itu semuaan bekas air untuk memandikan jenazahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cerita Syekh Mutawalli Sya'rawi. Cerita itu masyhur biar. Masyhur banget cerita itu. Kalau di Mesir itu Sidin Syekh Mutawalli itu termasuk ulama nang wani memadahi presiden berhadapan. Presiden siapa? Husni Mubarak. Husni Mubarak itu hanyar dilantik, itu langsung dicaramahi berhadapan. Ya Husni Mubarak, ingat dengan Allah, jabatan itu titipan Allah, ingat ini, ingat itu. Nah Husni Mubarak, inggih. Kada wani melawan. Ayo pian. Syekh Mutawalli itu terkenal bila ceramahnya itu menggebu-gebu, membuat jamaah itu matanya caget semuaan. Bila pandir sidin tuh ujungnya, apa ujungnya pandir? Allah, jemaah. Kalau kita kan mengaji, jana Allah tak. Kayak guru maksum tadi baca, Allah aja kita. Tapi kalau sidin bila sidin ceramah sampai jamaah tuh Allah, terbawa suasana. Itu zaman Syekh Mutawalli, ahli tafsir sidin. Masya Allah banget ya. Tuh buka jadi YouTube banyak ceramah sidin. Bagus kata-kata sidin tuh. Nyaman bener didengar pandir sidin. Cuma sidin bisi penyakit asma. Jadi bila sidin bepandir tuh dia menyiok bunyi. Model kayak itu. Asma tapi ulama besar Masya Allah. Nah itulah. Nah mana kisahnya tadi. Hanyar Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Belum naik ke langit lah. Ngatakan belum lagi naik. Hanyar sampai Masjidil Aqsa. Santai jawab lah. Ayo pian tuh apa? Pian lapah besilah bunjur. Ulun rito aja. Barabah boleh lah bro. Barabah silahkan. Mumpurun. Barabah itu. Munnya purun. Barabah itu. Banyu ada jala di sorongnya. Nah, bila haus minum. Pokoknya 3 jam malam ini. Allah. Nah ini Isra. Jadi mimmakatin lailan likudesin yudra. Wa ba'da Isra'in urujun lis sama. Imbah selesai perjalanan Isra, uruj lis sama. Nabi naik ke langit. Waktu Isra kendaraan Nabi ngarannya buraq. Buraq itu binatang, tapi bisa terbang karena aja bahalar. Tapi buraq itu laju benar. Setelah Nabi naik, Nabi ketika akan naik ke langit, buraq itu bertinggal di Masjidil Aqsa. Buraq itu bertinggal dan ditalii oleh Nabi. Ujar dalam riwayat, wa rabital buraqa bihalaqati babil masjid. Dan ia mengikat akan buraq di depan pintu Masjidil Aqsa. Padahal jika kada dijarat, buraq itu kada buka kada. Cuman isyarat dari Nabi, hidup itu wajib bersyariat. Wajib bersyariat, jangan main hakikat terus. Hakikat tuh harus ada, tapi diiringi dengan syariat. Bila hendak beranak, kawin. Mau pang mahayal. Ku guru aja banyunya nih ku timbakakan ke gadang pisang aja. Lo kok mau gadang pisang batianan? Hungang. Nya mau bang menyalahi syariat nang kayak itu. Atau binian hendak beranak, tapi kada balaki, udah mau ninta. Ada binian beranak kada balaki, Siti Maryam aja. Itu pun seikung itu aja. Maryam nang lain kada kawa. Kada kawa. Pokoknya binian tuh bila ada beranak, kada balaki. Kada kawa dipercaya, kada ada bisi laki. Pasti ada lakinya, mun nyoba anak tuh.
Kada guru aja, ulun masuk angin. Masuk angin aja. Jadi artinya batianan. Kalau udah mau, musawat masuk angin batianan tuh ngarannya angin lanji. Lanji bener anginnya sot mahamili orang tak. Nah, mana kisahnya tadi ya? Ha, kisah buruk tadi leh. Kisah buruk, kisah apa tadi? Nang ditali itu adalah syariat ngarannya. Ini behimat datang ke wadah Habib minta doakan supaya kena arisan. Kada ada kana-kana juga bipa aja. Jar Habib itu mumpat kada aja. Bungol ngarannya kita. Kada umpat arisan anak kana kayak apa? Mahayal lo. Ada kana barangnya ngene. Enten jurang ibarat kain tuh ya bael. Alahan pada bael tuh basah gitu. Nah, tuh Nabi melajari bersyariat lah. Dah kita kada usah bahas tuh panjang lebar. Naik Nabi ke langit. Apa nang difasilitasi Allah Nabi naik ke langit ini? Pakai tangga. Raful akhdar namanya. Nabi naik itu pakai tangga, istilah umpamaannya kayak eskalator. Kita di mall biasanya mau naik ke atas betangga. Nabi itu naik cuma tangganya kan ada kayak tangga wadah kita pang. Beturang harat ada hiasan itu dan ini macam-macam. Itu nanti dijajak oleh Nabi. Dinaikkan sampai ke pintu gerbang langit pertama. Ketika sampai di pintu gerbang, Jibril pun mengatuk lawang. Tok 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 tok. Mengatuk lawang langit. Langsung satpamnya nanti di langit di Bapandir. Adakah izinnya masuk sudah? Bawa surat izin enggak ada? Sudah ya Jibril, ini nangku bawa Nabi Muhammad. Sudah disuruh, hanya buka pintu langit. Itu pelajaran jata. Masuk ke wilayah orang, masuk ke rumah orang, permisi. Jangan masuk ke rumah orang kayak maleng. Baya, no, tok tok tok. Orang kadang membuka gagang lawang, nah aja. Kada bakunci leh aja. Mengunyur masuk. Haram. Haram masuk rumah orang kada ada izin, hukumnya haram. Jangankan masuk itu pian, maintip isi rumah orang itu dalam kitab disebutkan haram. Termasuk maksiat mata, maintip isi rumah orang. Contoh lawang orang tuh ada bakaca, hanya maintip, najar. Ganalnya rumah orang nilai aja. Lamari ada, akuarium ada, haram itu. Termasuk maksiat mata itu disebutkan dalam kitab. Dalam kitab tafsir Asmaul Husna itu ada penjabarannya itu. Termasuk maksiat mata. Itu maintip isi rumah orang tak? Apalagi maintip isi kamar orang. Makinnya macam-macam tetamu tuh di kamar tak? Bisa maintip-intip ke kamar orang. Pas beturang lagi badadai. Badadai segitiga pangaman. Badadai. Melihat ya Allah, ya kenalnya. Menangka ini nasarongnya kayak apa dalamnya jar. Mahaya-hayalai. Besar bepala. Nah akhirnya dibukakan lah pintu langit terbuka. Ulun kadang ngisahkan lah yang di sini percakapan Nabi nang di sini nih. Kada usah dikisahkan betalah dah. Di langit pertama Nabi bertegur sapa dengan Nabi Adam. Terus naik ke langit kedua bertemuan lagi dengan Nabi Isa, Nabi Yahya berdua. Di langit yang kedua tuh malaikatnya berdua. Karena seikong pacang turun. Menurut kita agama Islam, Nabi Isa kaina mendekati kiamat pacang turun ke muka bumi. Yahya bertinggal kena di langit yang kedua. Nabi Isa jadi orang bumi pulang, hampir jadi orang langit. Nah, makanya berdua di langit yang kedua tuh. Ini bisa pupo berdua nih. Yahya bin Zakaria, Isa bin Maryam. Zakaria wan Maryam dua bading, anaknya Imron, bahasa pupuan ininya. Naik ke langit ketiga, bertemuan Nabi Yusuf. Naik ke langit keempat, bertemuan Nabi Idris. Naik ke langit nang kelima, bertemuan Nabi Harun. Naik ke langit nang keenam, bertemuan Nabi Musa. Nah di sini Nabi Musa nih ancang-ancang udah. Nabi Musa, ini malamnya nang pas nih, momen khusus. Aku malam ini pacang melihat orang nang kawa berdapat Tuhan. Mbah batagur sapa naik ke langit nang ketujuh bertemuan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tuh titelnya Khalil, Khalilullah. Khalilullah itu istilahnya
sarantang saruntong lawan Allah. Nah, makanya Nabi itu pernah bersabda, almar'u ala dini khalilih. Seseorang itu dipengaruhi oleh agama kawannya. Khalil itu maksudnya sarantang saruntong. Kawan yang paling rancak lawan kita tuh mempengaruhi, bener loh. Siapa lo? Kawan yang paling rancak nang lawan kita, sarantang saruntong kada bisa. Siapa? Siapa? Bini. Bini bisa tak bisa. Siapa? Siapa? Nih. Ini Khalil. Khalili. Ini kawan kita. Sarantang saruntong lawan ini. Almar'u ala dini khalilih. Seseorang itu bisa terpengaruh dengan agama kawannya. Nih Khalil kita. Orang bisa baik gara-gara ini. Orang banyak nyanyok gara-gara ini. Ini bang bandanya dah. Seluruh dunia tak buat sini. Amerika ada, Rusia ada, Korea ada, Jepang ada, macam-macam ada. Siapa aja hendak ada. Mulai nang kurus karing ada, sampai nang kalalamakan ada, sampai nang sintal ada, nang sadang ada, nang hapok ada. Saraba ada nih di sini. Ini Khalil kita. Makanya biar hati-hati, Khalil inilah yang mempengaruhi. Dan ini tanggung jawabnya ganal benar. Ganal benar tanggung jawabnya. Khalil. Pertemuan dengan Nabi Ibrahim. Nah di situ Nabi melihat Nabi Ibrahim tuh belakangnya bersandar ke Baitul Ma'mur. Jadi di langit ke-7 itu ada Baitul Ma'mur. Nanti ulun tadi bebujuran lawan Ka'bah. Nabi melihat di situ tiap hari masuk 70.000 malaikat. Kada keluar sampai hari kiamat. Hari ini nah masuk 70.000. Berdiam di situ nya tawaf sampai hari kiamat kada keluar. Esok masuk pulang 70.000. Kayak apa menggelesak malaikat di dalam tuh. Lalu di langit ada orang tawaf, di dunia pun ada orang tawaf. Itu kada pacang terhenti sampai hari kiamat. Ada terus orang tawaf. Nanti di Makkah tuh orang tawaf kada beempihan. Kecuali sembahyang fardu hanya ampeh. Tuntung salam napa habar. Tuntung sembahyang jenazah. Kulilingan pulang orang. Kada ada beempihan. Di langit pun kayak itu juga. Nah, tuntung Nabi di langit ke-7. Hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Sampai beliau melewati alam, satu alam yang Jibril pun kadawani masuk. Ujar Nabi Jibril, kau ngawani aku mulai tulak tadi. Bebuat juga ke atas, napa? Maka bertinggal. Kada kawa Rasulullah kada kawa. Ulun kada boleh bebuat ke situ. Nang dapat izin tupian. Ulun mahuluakan sampai sini nang bebuat pian. Bisa loh kalau kita misalnya ajudan bupati. Ajudan ini mahuluakan sampai lawang aja. Nang masuk ke rumah bupati siapa? Kita. Si ajudan masuklah. Karenanya kada disuruh. Paham lah pian? Wa ma minna illa lahu magamun ma'lum kata Jibril. Sesungguhnya kita berisi makom masing-masing. Pangkat masing-masing. Ulun kada boleh masuk ke situ. Salangkah ulun berbuat hancur awak ulun. Masuklah Nabi kita Muhammad. Ketika sudah Nabi masuk, hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Sampai Nabi itu bercakap-cakap dengan Tuhannya. Nabi pun dipandiri oleh Allah Ta'ala dengan bahasa yang tidak bisa kita faham. Sambungan gosidah itu min ghairi kaifin wan hisar. Kada kawa di kayak apa kan. Kada kawa. Kayak apa kondisi Nabi bertemu dengan Allah saat itu kada kawa dikisahkan. Nang paling mengetahui itu cuma Nabi Muhammad. Kada usah kita mengetahui nang kayak itu. Wali aja kita kada tahu. La ya'riful wali illal wali. Kada nang tahu orang tuh jadi wali kecuali orang tuh wali juga. Apalagi mau urusi kayak apa kondisi Nabi bertemu dengan Allah. Kada sampai kita. Dah kawan nang itu. Nang mengerti nang kayak itu cuma Nabi Muhammad. Bahasa seperti apa cuma Nabi Muhammad. Sampai sidin berdapat. Kemudian waftarat alaihi khamsan ba'da khamsina farad. Dipardukanlah kepada Nabi sembahyang nang asalnya 50 menjadi 5. Cuman pas sidin menerima ninto kan. Pas sidin menerima itu 50 turun kalau langit ke-7. Jan Nabi Ibrahim napa oleh-oleh sembahyang 50. Kada apa-apa Nabi Ibrahim kada nagur. Pak sampai ke langit nang ke-6. Napa jan Nabi Musa oleh-oleh?
Disuruh sembahyang 50. Banyaknya. Minta keringanan, kurangi. Kenapa yo Nabi Ibrahim tuh kada nagor. Padahal di langit ketujuh timbul nang di anam ini nama nagor napa? Maka bulak balik nih. Bulak balik 9 kali bulak balik, potong 5 sampai jadinya 45 potongannya lah. Tas sisa 5. Napa nang ditujuh nih kada managor? Jawabannya karena mun nang di langit ketujuh managor itu menyalahi prosedur, menyalahi aturan. Tuhan itu bisi aturan. Nabi Ibrahim tuh bisi pangkat, Nabi Musa bisi pangkat. Nang urusan dekat dengan Allah itu Khalilullah. Sarantang saruntung lawan Tuhan tuh Nabi Ibrahim, tetalnya Khalil. Nabi Musa apa tetalnya? Kalimullah. Orang nang kawa bepandir lawan Allah. Semuaan nabi-nabi itu nang langsung dipandiri Allah itu Nabi Musa. Tapi dihalat dengan dinding puluhan ribu. Itu Nabi Musa. Si Kalim ini Nabi Musa. Nang kawa bepandir ini Nabi Musa. Ibarat Bapak Prabowo beisi menteri-menteri kabinet. Nang mau urusi pahumaan siapa? Menteri Pertanian. Kada mau pang mau urusi pahumaan Sri Mulyani. Itu Menteri Keuangan. Lain urusan. Kalau Nabi Ibrahim menagur Nabi Muhammad itu menyalahi prosedur. Udah boleh nanda. Paham kepian? Nah. Tahan kada masihnya? Nah, pina banyak udah. Buangin nom pula. Lalu Nabi Musa nama nagor supaya kada salah prosedur, kada salah aturan. Si kalimullah ini nama pandir. Hikmah nang kedua, kenapa maka Nabi Musa nama nagor? Karena tidak ada orang yang paling ambisi maurusi urusan dengan Allah kecuali Nabi Musa. Nabi Musa tuh kan rancak bepandiran lawan Tuhan. Kanya nyamanan mendengar pandir Allah. Akhirnya Nabi Musa kada tahan. Mun kada melihat lawan Allahnya. Paling berambisi hendak melihat Allah itu Nabi Musa. Sampai Nabi Musa tuh berucap napa? Rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, perlihatkanlah pian lawan diri ulun. Walau satu mat paribahasa. Ulun hendak mencangangi pian tumat barang. Jar Allah menjawab, qala lan tarani. Ikam Musa salawasan kada kawan cangangi aku. Jar Nabi Musa satu mat barang. Asal kawan mencangangi. Fanzur ilal jabal ya Tuhan. Itu itihin gunung nang ada di mukamu. Itu lokasinya di Jabal Tursina. Jabal Tursina itu ini masuk di negara Mesir. Dulu masuk wilayah Palestina. Tapi itu perbatasan antara Mesir lawan Palestina. Di wilayah situ ada gunung. Gonol gunungnya. Ngarannya je ulama Gunung Zabir. Fanzur ilal jabal. In istaqarra makanahu fasawfa tarani. Mun ikam musai kawa melihat di gunung itu berarti kawa melihat aku. Bila ikam kawa toh melihat di gunung toh. Siap ya Nabi Musa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, tatkala Tuhan batajalli ka itu gunung, ja'alahu dakka, gunungnya hancur. Pacah jadi 6 ya ulama. Pacahnya 6 ya, kada hancur nang ramok tuh kada. Pacah jadi 6. 3 gugur ke Makkah, 3 gugur ke Madinah. Di Makkah itu jadi Jabal Nur, ada gua Hira dalamnya, tempat Nabi narima wahyu. Jabal Sur, tempat Nabi singgah sebelum hijrah ke Madinah. Jabal Sabir. 3 gugur di Madinah. Jabal Uhud, Jabal Rabwa, Jabal Warqan. Biar lihat di Gunung Uhud tuh panjangnya 6 sampai 7 kilo. Itu papacahan Gunung Zabir. Papacahannya kayak apa Gunung Zabirnya ganalnya? Untung kada kapal langka gugurnya lah. Tapi kan ngaran tajalli Allah, gugurnya harus kedua tanah suci. Itu gugurnya. Karena gunungnya hancur, apa yang terjadi wan Nabi Musa? Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musanya siup. Orang siup kawala melihat Tuhan. Bangun Nabi Musa daripada siup. Ini tubtu ilaika. Ulun tobat ya Allah. Dasar kata kawan melihat pian. Minta ampun ulun, lancang hendak melihat pian.
Makanya jatuhan, kam salawasan kau melihat aku. Pas malam Isra Mi'raj, Nabi Musa tuh tahu dah judulnya. Bahwa ini orang pacang melihat Tuhan. Nabi Muhammad nih pacang melihat Tuhan. Ini jan Nabi Musa aji mumpung. Kesempatan ini, kesempatan. Makanya pas sampai ke Nabi Musa, Nabi Musa tuh menikmati. Ini banglah wajah orang nang kawa melihat Tuhan. Dasar lain. Lagi Muhammad minta lagi bahasa. Naik pulang Nabi. Turun pulang. Tambah kuat. Cahaya ilahiyah tuh tambah kuat. Di wajahnya Nabi Muhammad. Ini aja Nabi Musa lah kayak ini banglah orang nang kawa melihat Tuhan. Makanya di Quran tuh disebut innahu huwas sami'ul basir. Nang sami' Nabi Muhammad. Nang basir Nabi Muhammad. Itu tafsir kedua. Tafsir pertama memang sami' itu Allah, basir itu Allah. Tapi ujar Imam Ahmad Al-Sawi, ad-dhamir huwa aid ilan Nabi SAW. Dhamir huwa itu kembalinya kepada Nabi Muhammad. Yang sami' bisa mendengar kalam Allah tanpa perantara, itu Nabi Muhammad. Yang bisa melihat Allah tanpa perantara, melihat Allah dengan mata kepala secara langsung, hanya Nabi Muhammad. Sisanya tidak bisa. Hanya Nabi Muhammad. Makanya disebut innahu huwas sami'ul basir. Itu Nabi Musa melajari itu lawan kita. Mun kita kada pernah melihat sesuatu nang beberkat, ambillah berkat. Nabi Musa tuh mengambil berkat wan Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad kawa melihat Allah. Maka Nabi Musa mencangangi muha orang nang pernah melihat Allah. Kita randahi sedikit. Mun kita kada pernah bertemu dengan Nabi Muhammad, kada pernah mimpi Nabi Muhammad, cangangilah muha orang nang pernah melihat Nabi Muhammad. Siapa yang pernah melihat Nabi Muhammad? Banyak. Salah satunya yang kita hauli malam hari ini, almarhum Abah Guru Sekumpul. Itu beliau rancak mimpi Nabi Muhammad, bahkan melihat Nabi Muhammad yaqadhah baikung. Kita kada pernah melihat Nabi Muhammad, tapi kita mencangangi muha Abah Guru Sekumpul. Ganjil raja. Ganjil raja. Amon nang ganap raja ada aja. Pada saat itu kan disebut magam Gutbiyah itu zaman Abah Guru hidup. Itu dipegang oleh Al-Imam Khalifatul Aslaf Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf Jeddah. Itu yang punya kerajaan genap raja. Genap rajanya tuh dipegang oleh Al-Habib Abdul Qadir Jeddah. Tapi ternyata di sisi lain ada ganjil raja. Ada ganjil raja yang diberikan takdir baisi kerajaan sendiri. yakni Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Betapa himungnya orang-orang nang hidup kawas zaman Wan Sidin dan betapa gembiranya orang nang ditarbiyah langsung oleh Sidin. Itu murid-murid Sidin nang bahasil itu orang nang paasian berdataan lawan Abah Guru. Sebut saja yang kita hauli malam hari ini pula almarhum Guru Danau. Beliau wafat tanggal 21 Rajab. Insyaallah malam Selasa 21 Januari itu haulnya beliau. Guru Danau ini termasuk murid beliau yang ditarbiyah oleh Abah Guru. Aku pernah jar Abah Guru tuh pakai sah. Aku Jasidin dibimbing khalwat menjadikan malam jadi siang, siang jadi malam. Makan pisang, buka sebiji, sahur sebiji, minumannya banyu putih. Ada yang 40 hari masuk khalwat, ada yang mungkin berapa hari. Antara murid itu beda-beda. Itu langsung ditarbiyah Guru Sekumpul lah. Khalwatnya itu. Munnya kita bang masuk kamar, siapa nama tarbiyah? Bapak jel 40 hari di kamar. Aku guru aja amalan aja sorangan. Sorangan. Orang masuk khalwat tuh ada guru nama membimbing. Mun kada baguru kalau kuah. Pas hari ke-39 datang aja pembimbingnya. Jin Iprit. Hei fulan. Sok ikam sudah berhasil melewati perjuangan ikam. Maka setelah lulus ikam 40 hari. Zina halal bagi ikam. Mencuntan halal bagi ikam. Camoh. Timbur keluar khalwat kena. Wah langsung duduk di warung jablay. Apa aja orang ini? Inya kada berguru. Kalau layau sasat jadinya pian. Nah itu. Jadi kita mengambil berkat wan Abah Guru tuh.
cangangi muhasidin. Kayak ini panglah muha orang nang biasa terdapat Nabi Muhammad. Ya, itu. Jadi imbah tuntung ninto Nabi Musa ini menikmati taruh sampai selesai, kemudian sisa 5. Jadi Nabi Musa lagi-lagi, bebulik lagi, 5 ada sisanya, bebulik lagi jadi Nabi Musa. Apa jawaban Nabi Muhammad? Hah? Ini astahya itu. Aku supan sudah. 5 itu sudah cukup. Tapi memang jaffal qalam, tinta itu sudah kering. Memang takdir sehari semalam ditakdirkan 5 kali untuk kita umat Islam. Nah, sesuai dengan isyarat keberangkatan Nabi waktu Isra dari Mekah sampai ke Baitul Maqdis, Nabi itu 5 kali singgah. Thaibah, Madian, Tursina, Baitul Laham, Baitul Maqdis. 5 kali transit sebelum menghadap Allah. Itu isyarat bahwa akan membawa kefarduan 5 kali. Manusia dalam sehari semalam nambah agama Islam 5 kali transit. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Mempihan kah? Mina mau betul-betul. Nah itu aja sudah. Sudah loh diterima Nabi 5 tuh turun Nabi ke langit 5, 4, 3, 2, 1 sampai ke Baitul Maqdis. Bebuat Nabi di Buraq. Bebuat atar Buraq ke Makkah. Nah sampai Nabi di Makkah sebelum waktu subuh. Yang Syekh Abdurrahman Dibai menyebut summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi kembali dari langit sebelum bekas belakang Nabi Barabah itu dingin. Setumat kada perjalanannya? Satu mat benar. Nah itu perjalanan Isra Mi'raj. Karena nabinya sudah bulik, ulun hendak bulik juga. Nah, ingin sini ya. Nanti disampaikan. Nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Nah, pon, sampai jam 2. Ada pertanyaan? Ada. Yang di pertanyaan tulisan ada? Tak ada. Ada J. Ada ya. Maka ada tampihan kita. Nah, inilah perjalanan Isra Mi'raj sampai hari ini alhamdulillah kita termasuk orang yang percaya. Karena Isra Mi'raj itu bila kada dipercayai hukumnya kafir. Kafir kita. Munnya nang Islam kada percaya Isra Mi'raj berarti murtad. Keluar daripada agama Islam. Hingga sini ya, nanti disampaikan ulun minta maaf, minta ridho, minta halal, minta maaf, lawan pian sabarataan.